سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا يبين ويقيم ويزيد من بغير جنة وتلك الكلمات من سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من الأولين والآخرين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبيين والمرسلين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملائكة وعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة وسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا من كل خير وتغفر عنا من كل خير وتجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك على أهل الخير وأن تحفظنا في أبياتنا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وحبابنا من كل مهنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي بكل خير وتقبل بكل خير وقبل بكل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم تلك سترنا وعبدنا وقوانا وكلنا حيث يا علم سرنا لا تهلك سترنا وعبدنا وقوانا وكلنا حيث كنا. يا علم سرنا لا تهلك سترنا وعبدنا وقوانا وكلنا حيث كنا. يا علم بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين يا أرحم الراحمين آمنا مما نخاف يا أمن الخائفين نجينا مما نخاف يا أمن الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمن الخائفين آمنا مما نخاف يا أمن الخائفين نجينا مما نخاف يا أمن الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمن الخائفين آمنا مما نخاف يا أمن الخائفين نجينا مما نخاف يا أمن الخائفين سلمنا مما نخاف يا لطيف لم يزل بنا بما نزل لطيف لم تزل مسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل بنا مسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل بنا مسلمين يا لطيفا بالخلق يا عالما بالخلق يا خبيرا بالخلق مطبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بالخلق يا عالما بالخلق يا خبيرا بالخلق مطبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بالخلق يا عالما بالخلق يا خبيرا بالخلق مطبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله لنا بسعادة بسعادة يا الله لنا بسعادة والخاتمة بشهادة يا الله لنا بسعادة يا الله لنا بسعادة يا الله لنا بسعادة والخاتمة شهادة يا الله لنا بسعادة يا الله
بشهادة يا الله لنا بسعادة والخاتمة بشهادة. Lailatul Hijab hari Ahad. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة بقول الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين. الفاتحة بروح سيدي أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لمشايخنا ووالدينا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ثم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونسألك اللهم بحق ما أقسمت به عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مطوية والأرض مطوية والجبال مطوية والغيوم منفجرة والبحار مسخرة والأنهار منعمرة والشمس مضيئة والقمر مضيء والنجم منير ولا يعلم أحد حيث تكون إلا أنت وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كلامك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد آيات القرآن وحكمه وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من يصلي عليه وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من لم يصلي عليه وأن تصلي عليه وعلى آله من أرضك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما خلق في سبع سماواتك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما أنت خالقه إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الغيب والمطر وكل قطرة قطرت من السماء إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من سبحك وقدسك وسجد لك وعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل سنة خلقته فيها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد السحاب الجارية وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الرياح الزارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما حبت الرياح عليه وعرقته من الأغصان والأشجار وأوراق الثمار والأزهار وعدد ما خلقت على قرار عرضك وما بين السماء وآتيك بيوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد أمواج بهارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الرمل والعصا وكل عدد ومن خلقته بمشارق الأرض ومغربها سريرا وجبالها وأوديتها بيوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد نبات الأرض في قبلتها وجوفها وشرقها وغربها
وسرها وجبالها من شجرة وثمن وزرع وجميع أخرجت وما يخرج منها من نباتها ونباتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما خلقت من الإنس والجن والشياطين وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل شعرة في أبدانهم ووجوههم وعلى رؤوسهم منذ خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد أنفاسهم وألفاظهم والحدهم يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة كل مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الجن وخلق الإنس يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل بهيمة خلقتها على عبدك صغيرة وكبيرة في مشارق الأرض ومغاربها مما علم ومما لا يعلم علمه إلا أنت من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه وعدد من يصلي عليه إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الأحياء والأموات وعدد ما خلق من حيوان وطير ونمل ونحل وحشرات وأن تصلي عليه وعلى آله بالليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وأن تصلي عليه وعلى آله في الآخرة والأولى وأن تصلي عليه وعلى آله منذ كان في مهدي سكيا إلى أن صار كالمهدي فقبضته إليك على ماضيا لتبعثه شفيعا حبيبا أو أن تصلي عليه وعلى آله عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعهدك والوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والعدل الممنون والمقام وأن تميتنا على ملته وأن تشرنا في سنته وتحت لوائه وأن تجعلنا من رفقائه وأن توردنا حوضه بكسه وأن تنفعنا بمحبته وأن تتوب علينا وأن تعافينا والبلوى والفتن ما ظهر منا وما بطن وأن ترحمنا وأن تعفو عنا وتغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات والحمد لله رب العالمين وحسبي ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما سجعت الهدائم وهمت الهوائم وسرت البهائم ونفت التمائم وشجت العمائم ونمت النوائم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما أبلج الإصباح وعبت الرياح وغابت الأشباح وتعاقبت الغدو والرواه وتقلدت الصفات واعتقلت الرماح وصاحت الأجساد والأرواح. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما دارت الأخلاق ودجت الأعلاق وصفعت الأملاك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما طلع الشمس وما سريت الخمس وما تعلق برق وتدفق برق وما صفع قرع. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من السماوات والأرض ومن ما بينهما ومن شفة شيء بعد الله. ثم كما قام بأعداء الرسالة واستخلص الحق من الجهالة وجاهد أهل الكفر والضلالة ودعا إلى توحيدك وقد الشدائد في إرشاد عبيدك فاعطه مسؤوله وبلغه مأموله وآته الفضيلة والوسيلة والدرجة الرفيعة وابعث المقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم واجعلنا من المتبعين لشريعة المتصفين بمحبته المهتدين بهديه وسيرته وتوفنا على سنته ولا تهلنا فضل شفاعة وشنا في أتباع الغر المعجلين وأشياء سابقين وأصحاب باليمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على ملائكتك والمقربين وعلى أنبيائك والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين واجعلنا بالصلاة عليهم من المرحومين. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث بالتهامة والأمر بالمعروف والاستقامة والشفيع أهل الجنوب في عرصات القيامة. اللهم أبلغنا نبي وشفعنا وحبيبنا أفضل الصلاة والتسليم وبعد المقام المحمود الكريم وآته الفضيلة والوسيلة والدرجة الرفيعة التي وعدته في الموقف العظيم. وصل اللهم عليه صلاة دائمة متصلة تطول وتدوم. اللهم صل وعلى آله ما لا بارك ولا شارك وقبر واصف ونمر وادق وصل عليه وعلى آله من الأرض والفضاء ومثل النجوم بالسماء وعدد القطر والحق
العصا وصل عليه وعلى آله صلاة لا تعد ولا تحصى اللهم صل عليه زنة عرشك ومبلغ الرضا ومدد كلماتك ومنتهى رحمتك اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد وجازه عنا أفضل ما جازيت النبي حبته واجعلنا من المهتدين واجعلنا بشريعته ودنا بهديه وتوفنا على ملته واشرنا يوم الفزاء الأكبر من الآمنين في زمرته وأمتنا على حبه وحب آله وأصحابه وذريته اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد سيدنا آدم أجمعين المرفوعين في الملائكة والمقربين البشير النذير سراج المنير الصادق الأمين الحق المبين رؤوف الرحيم الهادي إلى صراط المستقيم الذي آتيته صلى من البشر والقرآن العظيم نبي رحمة وهادي رحمة أول من تشق عنه الأرض ويدخل الجنة وأيد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل المبشرين بالتوراة والإنجيل المصطفى اجتبى المنتخب بهذا القصة سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن شبه اللهم صل على ملائكتك والمقربين الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون اللهم وكما صفيتهم صفرا إلى رسلك وأمنا على وجهك والشهداء على خلقك وحرك لهم كنوف وجوبك وعطاهم على قانون غيبك واخترت بهم حسنة لجنتك وحملة لعرشك وجعلتهم من أكثر جنود وقتلهم على الورى وسكنهم السماوات العلى ونزلتهم عن المعاصي والدناء وقدستهم عن النقائص والآفات وصلت عليهم صلاة دائمة تزيد بها فضلا وتجعلنا لاستغفارهم بها أهلا اللهم وصل على جميع أنبيائك ورسولك الذين شرت صدورهم وأنزلتهم حكمتك وتوفاهم نبوتك وأنزلت عليهم كتبك وأنت بهم خلقك دعوا إلى توحيدك وشوقوا إلى وعدك وخوفوا من وعيدك وأرشدوا إلى سبيلك وقاموا بحجتك ودليلك وسلم اللهم عليهم تسليما وأبلنا بالصلاة عليهم أجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا قول عظيم اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال
والأزواج الطاهرة والعلو على الدرجات وزمزم والمقام المشعر الحرام واجتناب الآثام وتربية الأيام والحج وتلاوة القرآن وتسبيح الرحمن وصيام رمضان ولواء المحمود والكرم والجود والوفاء بالقول صاحب الرحمة والكرم والبركة والنجيب والحمد والخوف بالنبي الأواب تكي بالصواب المنعود بالكتاب بالنبي عبد الله النبي كنز الله النبي حجة الله النبي من أعطاه فقد أعطاه الله ومن عصاه فقد عصى الله. النبي العربي القرشي الزمزمي المكي الذهبي صواحب الوجه الجميل والطرف الكحيل والخد الأسيل والكوثر والسمسم لقائل المضادين ومبين الكافرين وقاتل المشركين قائد الغر المؤجلين إلى جنات النعيم وجوار الكريم صاحب سيدنا جبريل عليه السلام ورسول رب العالمين والشفيع المذنبين وغاية الغمام ومصباح الظلام وقمر التمام صلى الله عليه وعلى آله المصطفين من أخير ذات صلاة دائمة على الأبد غير مبهلة صلى الله عليه وعلى آله صلاة يتجدد بها قبوره ويشرف بها بالميعاد بعده ونشره وصلى وعلى آله وطواله صلاة تجود عليه أجود الغيوب في الهوامر أرسله من حكم العربية وأوضاعية بيان وأقصيها لسان وأشمل إيمان وعلى مقام وأعلاها كلام وأرفاها إمام وعصفها أرقام وعصص طريقة ونسى الحلقة وشهر الإسلام وكسر الأصنام وعذر الأحكام وعذر العرب وعور الإنعام صلى الله عليه وعلى آله في كل مفعل ومقام أفضل الصلاة والسلام صلى الله عليه وعلى آله عدم بدنا صلاة تكون مدخيرة وبركة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تامة زاكية وصلى الله عليه وعلى آله صلاة يدعوها روح الرحمن ويقومها مغفرة ورضوان وصلى الله على من طاب منه النجار وسمائه الفخار وصنع بنور نبيه الأقمار وقضى على كل جود يمينه الغمائم والبهار سيدا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجال والأنوار وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا بنصرته ونصروه في هجرته فنعم المهاجرون ونعم الأنصار صلاة نبية دائمة ما سجعت في أيديها العطرة وعرفت بوبلها قيمة المقدار ضاعت الله عليها صلاتنا
هو قطب الجلالة وشمس النبوة والرسالة والهادي من الضلالة والمنقذ من الجهالة صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة للصلاة والأواب متعاقبة للدعاء قرب الأيام والليالي. صلى على النبي محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi sahabati wal qarabati wa rasulillahi ajmain. Thumma ila arwahi awliya wa syahada wa salihin. Thumma ila arwahi amati wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan ila muslimin wa ila wahidati zahra. Thumma ila arwahi sayyidina Rasulullah Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam محمد بن معاذ وأصوله مقروهم ثم إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى الشيخ عبد الفتاح المسلمي ثم إلى كتب العلوم أبو حميد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى الشيخ ثم إلى الشيخ Rashid Abdullah bin Al-Badri summa ila Syekh Idris bin Al-Badri summa ila Wahyi Syekh Abdul Samad Al-Qalibani summa ila Wahyi Syekh Syakri Abbas wa ila Wahyi summa ila Wahyi Kanjil Qanal Hakim Haji Mustafa summa ila Wahyi summa ila Wahyi summa ila Wahyi Al-Hakim summa ila Wahyi Syekh Hashim Anwar bin Ismail Al-Badri wa ila Wahyi Syekh Saman Jamil summa ila Wahyi Syekh Saman Abdul Baqir summa ila Wahyi Syekh Saman Mulia wa ila Wahyi Syekh Saman Jamil summa ila Wahyi Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Badri summa ila Wahyi Syekhuna Kajam Sakit bin Qadruwa dan summa ila Wahyi Syekhuna Haji Mukhtar bin Salaman wa khususan ila Wahyi Syekhuna wa Ustadz Amran Birwahina Syekh Haji Hasan summa ila Syekhuna Abu Yusuf ibn summa ila Syekhuna Sabtul Wali summa ila Syekhuna Karimah Ahmad Al-Ghazali summa ila Syekhuna Muhammad Syarif bin Haji Asari At-Tabani summa ila Syekhuna Ustaz wa khususan ila Syekh Abdul Samad Al-Qalibani Al-Mubayyid Al-Bashrahum Birrahmah wal Maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa bi'ulumihim wa khususiyatihim wa himayatihim في الدين والدنيا والآخرة بسر النبي بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وقال المعلم رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومهم بالدارين آمين. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah yang mana kita masih diberikan Allah taufik dan hidayah, diberikan kesehatan, diberikan pertolongan, diberikan umur yang panjang. Alhamdulillah kita sama-sama dapat berhadir berkumpul di majelis salawat Lailul Khairat
di majelis ilmu harapan kita. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini, kehadiran kita ini selalu menambah iman dan kecintaan kita kepada Allah. Tidak keluar kita daripada ini tempat melainkan diampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jalan tetangga kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita hajatkan min hawaijid dunya wal akhirah dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal untuk ibadah kepada Allah, diberikan anak cucu zuriat yang saleh-salehah. Di akhir hayat kita mudah-mudahan dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Salawat serta salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Wa qala Ma'alib rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihim fid dharain amin. Kitab Hidayatus Salikin yang kanda. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan dikeluarkan segala orang yang mukmin, segala mukmin yang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala daripada api neraka, kemudian daripada disiksa hingga tiada tinggal dalam api neraka itu seorang daripada mukmin dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini wajib kita mengiktikan, artinya wajib kita mengimani, wajib percaya, wajib kita beriman bahwasanya dikeluarkan segala orang yang mukmin yang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala daripada api neraka, kemudian daripada disiksa. Artinya bila orang itu, selama orang itu mukmin beriman kepada Allah, orang yang mentauhidkan Allah, artinya orang yang belajar tauhid, kemudian dia mentauhidkan Allah, tapi ini banyak dosa. Nah, itu wajib kita beriman kepada hari kebangkitan itu, tetapi sesudah disiksa. Artinya disiksa di neraka, sesudah disiksa di neraka, kemudian dikeluarkan daripada itu neraka, sebab mereka ini beriman kepada Allah. Artinya mukmin. Artinya yang mukmin ada yang Islam. Hingga tiada tinggal dalam api neraka itu seorang daripada orang yang mukmin dengan anugerah Allah. Jadi orang mukmin yang mengisahkan Allah dimasukkan dalam neraka. Sebabnya ada dosa. Bila ini banyak dosa, masukkan ke neraka. Dibasuh, lihat tempat dibasuh dosanya tadi. Sudah dibasuh, habis itu dibangkitkan dalam neraka itu, lalu dibawa ke surga. Wajib kita beriman. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu percaya akan syafaat segala anbiya alaihi wassalatu wassalam. Nah, jadi wajib kita lah percaya syafaat Nabi. Nah, apa kita menghadap syafaat Nabi? Banyak baca salawat lah. Artinya dengan kuliah di salawat. Salawat Buddha, salawat Baladir, salawat Ibai. Ini orang bulan Maulid dah. Ya, pecah salawat Nabi dah. Jadi kita percaya syafaat Nabi itu ada. Jadi kita jangan kuliah menggawi sunnahnya. Jangan kuliah bersalawat kepada Nabi. Jadi salawat apa? Syafaat Nabi ini kan Nabi syafaat di ahli kabair.
Syafaatku itu untuk umatku yang banyak mempunyai dosa. Jadi untuk kita jadi umat Nabi Muhammad banyak diisi dosa, tapi masih digenang Nabi. Ya kan? Di zaman Nabi Nuh banyak diisi dosa. Sebab maka Nabi Iman lawan langsung apa? Langsung kafir anak Nabi Nuh. Langsung kafir. Kenapa nggak ada mengikuti Nabi Nuh? Ada kita Umar Rasulullah sembahyang belakangnya, sunnah pada tarawih, ya kan? Tapi Nabi beri syafaat. Nabi menggenang lawan kita. Jadi apa kita menggenang lawan Nabi? Baca salawat lawan Nabi. Yang bersalawat lawan Nabi, baca salawat menggawi sunnahnya. Nah harapan kita itu apa? Supaya kita mendapat syafaat Rasulullah. Kemudian maka yaitu syafaat segala mereka ulama. Nah sudah Nabi ulama, jadi Nabi kawa memberi syafaat, kemudian ulama kawa memberi syafaat. Nabi kawa, ulama kawa. Untungnya kita lah. Kemudian maka syafaat segala syuhada, orang yang mati syahid. Orang yang mati syahid itu kawa memberi syafaat kepada siapa yang ia beri, yang ia kehendaki. Orang mati syahid. Kemudian maka syafaat sekalian orang yang mukmin. Orang mukmin, orang yang beriman kepada Allah, kawa memberi syafaat. Umpama orang itu bisi anak hafal Quran. Anak hafal Quran memberi syafaat, banyak beri. Ulama bila inya memberi syafaat, awak siapa yang ia kehendaki. Orang alim, seorang ulama memberi syafaat. Sekira-kira kemegahan dan derajat mereka itu yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ulama, syuhada, orang yang mukmin, orang yang mati syahid itu tergantung daripada derajat mereka di sisi Allah. Bila yang tinggi derajatnya, awalnya banyak beri syafaat. Ya kan? Awalnya kakak anak mati halus, kau beri syafaat apa namanya? Kakak anak itu belum balik, meninggal dunia. Kakak anak belum balik meninggal dunia. Awalnya beri syafaat apa namanya? Kenapa? Karena akan bisa. Dan barang siapa yang tinggal daripada orang mukmin itu di dalam neraka, maka hal tiada baginya yang mensyafaati akan dia, niscaya dikeluarkan akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan anugerahnya. Maka tiada kekal orang mukmin itu di dalam api neraka. Jadi asalkan orang itu mukmin Islam, maka orang itu tidak akan kekal di dalam neraka. Maksudnya jangan sampai etikat itu keluar daripada etikat Ahlussunnah wal Jamaah. Jangan keluar etikat itu daripada etikat orang Islam. Ya kan? Jangan sampai mengetikatkan sembahyang bukan wajib. Itu hukumnya kafir sudah. Jangan sampai tamat sembahyang itu kafir sudah. Ya kan? Kenapa? Karena ini akan beriman. Ada beriman bang, kan syaratnya tadi beriman. Cuman bila dia sudah beriman kepada Allah, itu banyak dosa, mati, disiksa dengan neraka, habis tuntung disiksa itu sudah bersih, hanya diangkat, dimasukkan ke dalam surga. Adapun orang yang etikatnya itu tadi kafir. Etikat kafir itu kan punya kadang apa namanya? Kada percaya masalah surga, masalah neraka, kada percaya. Masalah ditimpa apa, masalah syafaatnya kada percaya. Masalah sembahyang itu wajibnya kada percaya. Nah, itu etikat kafir.
maka tiada kekal orang mukmin itu dalam api neraka. Dan jikalau ada iman di dalam hati seseorang itu satu darah, yakni satu semut yang kecil sekalipun, niscaya ia dikeluarkan daripada api neraka, maka masuklah ia ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Saat ada iman kayak di sawit nanti lah insyaallah orang masuk surga. Nah, jadi yang penting kita kewajiban itu kita kan memang wajib. Bila kita ada memberi salahkan diri seorang aja boleh, ya kan? Jadi yang hendak selamat kita seorang, yang hendak ada selamat kita seorang, ya kan? Kita seorang nggak memilih. Hendak baik seorang dua, hendak ada kita dua, hendak selamat kita dua, hendak ada kita dua, hendak ke surga gawiannya yang baik, hendak ke neraka gawiannya yang kada baik, kita dua nama milih. Beliau mengatakan talabal jannah bila amalin danbun minan dunubi. Jadi bila orang itu hendak masuk ke dalam surga, tapi yang ada beramal, ujar sidin itu satu dosa daripada dosa. Menuntut surga dengan tiada beramal, yaitu dosa daripada dosa-dosa. Artinya orang itu hendak masuk surga, tapi tidak ada amal, maka di sini itu berdosa. Satu dosa daripada dosa. Wantizaru syafaati bila sabati nau'un minal ghururi waratija'u rahmati mimman la yuqa' hamkun wa khadlani. Menunggu syafaat dengan tanpa sebab nau'un minal ghurur. Menunggu syafaat dengan tanpa sebab, yaitu satu cabang daripada kesombongan. Artinya kesombongan atau orang yang tertipu Jadi hendak syafaat aku aja kalau bisa dipamal, aku hendak syafaat Nabi aja, ya. Kalau saya sembahyang salawat aja kebiar. Ya kan? Yang parah lagi ke rumahnya kada sembahyang. Nang tulak maulid anak-anakan, pemudaan. Mereka dokter buang betul sembahyang kan dia. Undangan subuh, undangan zuhur, undangan Embah Isya undangan malam, tapi sembahyang ada. Yang diharap nampak syafaat Nabi, sembahyang ada. Nah itu ngarannya orang itu tertipu. Kenapa tertipu? Nang wajib kada digawi, nang sunah digawi. Tuan rumah madakan bulan maulid, sibuk dari matamu. Kamu berikan kalapahan, beri zuhur ada sembahyang, asar ada sembahyang, maghrib sembahyang, 6 kali kan dibayari hampa. Nah, jadi bila bulan maulid lah keluar rumahnya nih sembahyang juga. Ancak lo melihat kita. Jalan mana? Hari raya haji, dibeli sapi di kampung 10 ekor. Saya lihat ini beli sapi. Nah, sembahyang hari raya itu sembahyang. Sekalinya zuhurnya kada, asarnya kada. Zuhurnya di sapi, asar kekenyangan makan sapi. Nampak itulah. Nah makanya kita tuh hidup berilmu. Jangan
apalagi kita akhir zamannya. Jangan banyak yang tertipu akhir zamannya. Jangan banyak yang tertipu akhir zamannya. Dan malaikat ini banyak pada manusia. Bayangkan ujar pembekal itu bisa. Jujur masih ilmu dua orangnya. Jadi dia berbakar. Seandainya dimasukkan dunia ini ke trompet yang ditiup malaikat ini, saking genalnya malaikat tadi. Ada mungkin aku benar trompet pada malaikat. Nyata genal malaikat pada trompet. Artinya ada masuk genal trompet pada malaikat. Pada kita lihat trompet nah. Menggenal trompet pada orangnya mau berbunyi. Ada mungkin apa dah? Jadi malaikat itu memegang gendor orangnya. Mungkin sih dia tidak baca lah. Karena nggak bisa hidup dulu kok. Malaikat gendor, malaikat namanya trompetnya. Seandainya bumi ini dimasukkan ke dalam tempat trompet tadi tak buat. Pak, gendanya malaikat. Oh gini ya, apa nyawa lah malaikat Israel karena malaikat nang Serabial punya duit. Nah, maka dalam riwayat lah trompetnya itu sudah berada menghadap New ini lagi kiamat hari. Perintah bunyi. Bila malaikat ini naiknya gara-gara nafsu terus sujud ini. Dia sampai waktu jalan telah sembahyang itu banyak nakabau banyak tak kau belak salawai mahir bublah inya bublah goflah itu lupa bublah itu belak salawai tak kepit nah jadi adalah jangan sampai kita menyembelih sampai hari raya tadi. Membeli sampai sibuk menyanyi sampai siangi makan sop tulang, makan rawon, sakit kepala sedikit, kebanyakan makan sampai. Seikong mau beli kepalanya, seikong mau beli betisnya, seikong mau beli giginya, macam-macam. Cuma ada sembahyang tadi, ya kan, yang meloroi. Jadi jangan sampai kita tuh tertipu hidup di dunia ini. Jangan sampai tertipu. Ada nang bila sembahyang hadiah umpan, sembahyang dipayah umpan, sembahyang parai. Sembahyang parai. Tertipu juga lah. Nah, jangan sampai kita tuh menggawi nang sunnah, nang wajib tak tinggal. Jangan sampai ilmu kada dituntut, ya kan? Yang lain dituntut. Sarwan itu wajib apa? Wajib mengabulkan lah. Ada wajib lagi pada sarwan itu sebenarnya ada di mana? Boleh? Boleh ya? Sebenarnya saya sembahyang lah. Pemimpin dia lu naik sembahyang. Ini namanya harus sembahyang. Kalau dia di situ juga ada di situ punya sabar. Ini mana di situ? Pikirnya kata kita sih. Nah, HP mau ada. Hari ini ada panjang aja. Hari misalnya yang panjang 5 gitu. Wah. Panjang sih.
Mikir binian. Binian mikir. Dekan. Mikir itu dikenal. Bentar ya, men. Entek. Bentar ya. Binian mikir. Binian. Bentar ya. Mikir binian. Takut talinya deh. Di sini aja. Hai, ini mati lampu ya, guys. Kicau. Kadap. Men, lips training kadap. Bener. Kadap. Belum nyamen anak saya. Pas siapa? Semakin kadap dah. Oke, lips training hari ini kakak dapat ya. Iya, apa yang kami minta maaf ya. Itu mereka lagi main dinsek, maaf ya. Nah. والتجار والشفاعة بلا سبب نوع من الغرور والتجار والرحمة ممن لا يطاع أمر وقبل. Dan mengharap rahmat bagi orang yang tidak melaksanakan ketaatan itu namanya bodoh dan tidak akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita itu aku jangan sakit sembahyang umpama orang belah harus sembahyang kan harus sakit tepuk tangan ini orang masuk surga itu karena rahmat Allah juga umpama telah. Nah, orang itu mengharap rahmat Allah, tapi dia kadang pun orang itu tidak melaksanakan perintah Allah, maka orang itu termasuk orang yang bodoh. Orang yang bodoh dan tidak akan ditolong. Dan itu orangnya orang itu tertipu. Dengan dia orang masuk surga dengan rahmat. Atau sakit memang menyerahkan Allah beri rahmat masuk surga, ya kan?
Nah, dahulunya kadapun beribadah, kadapun berbuat baik, kadapun berbuat taat. Jujur aja, Allah orang masuk surga itu dengan rahmat. Tapi bila itu kan tipu, itu tandanya orang yang bodoh di situ. Nah, jadi rahmat Allah itu berada di sesuatu yang diridhai oleh Allah. Dan murkanya Allah itu berada di sesuatu yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit ya. Kemudian disebutkan diriwayatkan daripada bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Musa. Jadi dari situlah kalau cuma bikin kisah di lain, dengan kisah yang kurangan apa namanya akan masuk surga, tapi orang ini hendak masuk surga, tapi yang ada pun beribadah, ada pun berisi amal, ada pun perintah. Jadi Allah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam, kata Allah, tidak punya rasa malu orang yang tamak dengan dirinya dengan tanpa amal. Tidak punya rasa malu orang yang tamak kepada surga. Nah, orang ini tamak, arti tamak itu hendak benar masuk ke dalam surga, tapi diberi amalin, tapi kan pada lupa amal, jadi sisa kuat. Kaifa wujudi rahmati ala man yabkhal bi ta'ati. Nah, jadi ujian Allah Ta'ala bagaimana didapat dengan rahmatku orang yang bakhil, artinya orang yang pemalas dengan ketaatan. Jadi Allah itu mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam, wahai Musa, orang itu sungguh tidak merasa malu, orangnya tamak dengan surga, hendak-hendak masuk surga, cuma ada aku amal. Kemudian ujian Allah Subhanahu wa taala bagaimana didapat rahmatku sedangkan dia bakhil. Jadi kurang bakhil itu kan misalnya amalan bumi atau amalan manusia. Kurang kan kalau mau beramal beribadah bersih selamat dia. Ada akun berarti kurang itu bakhil. Bakhil itu kita pamalan. Nah, pamalannya pamalan bakhil dengan ketaatan kepada Allah. Taat dengan diri seorang aja ada ampun, ya kan? Apalagi ini yang menjualkan orang lain, kan juga menjualkan orang ampun, ada ampun dijualkan, ya kan? Ini ada ampun kedua seorang artinya menjualkan orang, ya, ini ada menjualkan seorang. Dan jadi salah kita masing-masing itu lagi, ya kan? Kita yang ada selamat, kita ada selamat, kita juga. Dan demikian lagi wajib kita etikkan bahwasanya segala sahabat Nabi kita Muhammad SAW itu semuanya adil. Jadi kadang ini sampai sahabat Nabi itu ada adil, wajib hukumnya adalah mengetikkan sahabat Nabi itu adil. Dan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu itu yang terafdal daripada segala manusia, yang kemudian daripada Nabi kita Muhammad SAW. Jadi sudah Nabi Sayyidina Abu Bakar, sudah Sayyidina Abu Bakar, dan kemudian daripada segala anbiya, kemudian maka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi Sayyidina Abu Bakar, Umar, kemudian maka Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, kemudian maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Ali radhiyallahu anhu,
Kemudian maka sahabat yang 6 itu yaitu Sayyidina Talha radhiyallahu anhu dan Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu anhu dan Sayyidina Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu dan Sayyidina Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu dan Sayyidina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu dan Sayyidina Abu Ubaidah Amir bin Jarrah radhiyallahu anhu. Kemudian maka yang 3 daripada segala sahabat Nabi kita Muhammad SAW, maka barang siapa mengiktikadkan akan segala yang demikian itu serta iktikad yang ta'yin, yang ta'yin itu yaitu nyata, maka adalah mereka itu daripada ahli hak, yaitu iktikad ahli